Enea Bastianini ngeprank Marc Marquez, dan bikin ngenes Jorge Martin di lap terakhir. Enea yang tampil mengejutkan, di MotoGP Italia sirkuit Mugello 2024 berhasil finish di podium kedua. Bastianini yang start dari posisi keempat, langsung berduel dengan Marquez. Di lap ke-6 Marquez sempat menyalip Enea, namun sayang ia hanya diprank, karena di lap kedua Marquez disalip kembali oleh Enea. Dan hebatnya di lap terakhir, melihat celah dari manuver Jorge Martin yang melebar, Bastianini langsung tancap gas melewati Martin. Alhasil akhirnya di Mugello tidak ada yang joget-joget lagi deh.